Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе 2020 ҫула астӑвӑмпа мухтав ҫулталӑк тесе йышӑннӑ. Сталининград ҫапӑҫӑвӗ вӑрҫӑри тӗп хуҫламсенчен пӗри пулнӑ. Ӑна халалласа Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче курав уҫӑлчӗ. 200 талӑка тӑсӑлнӑ Сталинградшӑн пынӑ тытӑҫусем. Сталин хули парӑнман. Совет салтакӗсен кашни урамшӑн, кашни ҫуртшӑн хаяррӑн ҫапӑҫма тивнӗ. Музейри куравра пурӗ 15 экспонат. Ҫапӑҫури паттӑрсене, вӗсен кӑмӑл-туйӑмне графикӑпа ӳнер тӗнчи урлӑ сӑнласа кӑтартнӑ. Маршал Чуйков, унӑн сӑнарӗ ҫакӑнта скульптурӑпа кӑтартнӑ пӗр. Унтан ҫак стена ҫинче Аделя Ким-Ефейкинӑн офорчӗсем, виҫӗ сери, виҫӗ листран тӑракан офорт кӑтартнӑ пӗр. Офортсем ҫинче тӑван ҫӗршыв анне чӗнет скульптура мӑнаҫлӑн тӑрать. Ытти ӗҫсем вара унпа пӗрле ҫӗнтерӳ сӑнарне калӑплаҫҫӗ. Картинӑсем пире чӑнах та чуна пырса тивеҫҫӗ. Калама та йывӑр, пӑхма та йывӑр. Пӗтӗмпе питӗ йывӑр вӑхӑтра ҫынсем пурӑннӑ. Ку картинӑсенче халӑхсем, салтаксем мӗнле хӑйсен пурнӑҫне шеллемесӗр ҫапӑҫнине кӑтартрӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫи 1418 куна пынӑ. 27 миллиона яхӑн ҫын тӑкӑннӑ. Вӑрҫӑ ахрӑмӗ иртсе пынӑ май ун ҫине паян хӑшӗ-пӗри урӑхларах пӑхни пӑшӑрхантарать. Хальхи вӑхӑтра историне тепӗр хут ҫырас текен ҫынсем те тупӑнаҫҫӗ. Шкулта вӗренекен ачасем халь Сорос кӗнекисемпе вӗренекеннисем те пур. Ҫав ман шухӑшпа вӑл питӗ тӗрӗс мар япала. Мӗншӗн тесессӗн ведь ҫав вӑрҫӑра совет халӑхӗ ҫӗнтернӗ. Совет халӑхӗ. Акӑлчансем мар, Америка мар, совет халӑхӗ ҫӗнтернӗ. Ҫавна пирӗн астӑвас пулать. Нихӑҫан та манма юрамасть ҫав япалана, мӗншӗн тесессӗн пирӗн ачасене мӗнле вӗрентетпӗр, ҫавӑн пекех вӗсем малалла историне вӗренӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫинчи ҫапӑҫусем пирки куравсем йӗркелени питӗ пӗлтерӗшлӗ. Аслисем кӑна мар, ҫитӗнекен ӑру та ҫӗнтерӳ хакне, ӑна туптанӑ паттӑрсен ятне пӗлмелле. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Борис Андреев.